Nekki di leɛmer-iw ur sliɣ s Lmasiḥ, ẓriɣ tella l'église dinna lǧiha-nneɣ, meɛna lxuf-nni d-iteffeɣ ara s wawal n Lmasiḥ. Xas nesɛa akkenni later, nufa-d nettcehhid akkagini, nxeddem la karwan n Sidna Ɛisa llufan, nsemmi Ɛisa. Dɣa yettwecred yiwet teqcict, nemlal nekk yid-s. Ay d-thedder f Lmasiḥ-agi, ma akka thedder i lḥiḍ, ur ẓriɣ akk d acu d Lmasiḥ. Qqareɣ-as akken fell-i d acu-t ubrid-agi, nekkini xaṭer déjà uɣaleɣ, zeɛma uɣaleɣ ɣer Sidi Ṛebbi, wala ttẓallaɣ taẓallit-nni n yinselmen, ufiɣ kif kif, ur sɛiɣ d acu i ibeddlen deg-i. Teqqim akken meskint deg yiḍ-nni akk daɣen ay d-thedder, kkreɣ la ttaddalen lmeɣreb, tessens-itt, kkreɣ fell-as. Mi ara ruḥeɣ ɣer taddart-nni-inu, ttruḥuɣ s axxam n ɛemmi, umnen s Lmasiḥ, heddren-iyi-d. Nekkini ttẓallaɣ. Ad d-qqaren Lmasiḥ akka Sidna Ɛisa, nekk uɣ lḥal yettewsa-yi-d teqcict-nni, ur d-iruḥ akk s aqerruy-iw. Qrib aseggas. Mbeɛd, yiwwas akkagini, qqimeɣ ad ẓẓalleɣ, iteddu-d ad Remḍan-nni n tineslemt. Nettuẓum zik, ad s-heddreɣ deg wul-iw kan, Sidi Ṛebbi isell-d ar ixemmimen ar wulawen. Ad s-qqareɣ atan tura akka ssufra, nniɣ-as a Sidi Ṛebbi, atan nekk Remḍan ccher, ttuẓumeɣ akk, yernu ur s-zmireɣ ara. Ttuẓumeɣ kif kif, ttẓallaɣ kif kif. Ad kemmleɣ taẓallit-nni. Ɛeddaɣ ad ṭṭseɣ, diɣ qqaren-d ssuter i Sidi Ṛebbi. Ur ssutreɣ ara akka ẓẓalleɣ neɣ d acu, akka s nneyya-w kan. Nniɣ-as a Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad ẓreɣ tidet. Ur cfiɣ ara akk amek, yeɛni Sidi Ṛebbi yebɣa ad iyi-isellek. Wwḍeɣ ɣer tnafa, mi ṭṭseɣ, qqaren nekkni neṭṭes Ṛebbi ur yeṭṭis ara, walaɣ ccɣel n tirbulat-nni n warrac. Walaɣ snat n tirga xaṭer i yi-d-isken Sidi Ṛebbi. Walaɣ akkagini ixfawen akka n tirbulat, n tirbulat-nni n warrac, iɛelleq yiwen deg iccer n waggur sya lfeṭṭa, yiwen sya akka s igenni, deg igenni. Mi d-kkreɣ ṣṣbeḥ, ssefraɣ-tt weḥd-i. Ad s-qqareɣ bɣan-iyi kellxen. Muḥemmed sya, Ɛisa sya, kif kif-iten. Twaliḍ Sidi Ṛebbi yettak ara akk afus. Ur ɛawdeɣ taẓallit, ur ɛawdeɣ ar yiḍ-nni wis sin. Mbeɛd walaɣ di targit-nni d la karwat. Snat, yiwet n wuzzal, yiwet n tesɣar. Dɣa dinna fehmeɣ belli déjà asɣar-nni nekkren-t, nnan-ak d lekdeb, nekkini d win i walaɣ. Mi walaɣ asɣar-nni, d tezmert-nni n Sidi Ṛebbi i d-yersen. Walaɣ-tent s igenni, azekka-nni nniɣ-as i uxxam-nni n ɛemmi, azekka, atan ass-agi ad dduɣ ɣer l'église. Anda tedduḍ? Nniɣ-as ad dduɣ, ih. Ur sen-d-nniɣ ara ur ggaɣ diɣenna. Tthumuɣ kan, ur ẓriɣ ara d Sidi Ṛebbi i yebɣan ad yi-d-isellek. Xaṭer ur sɛiɣ ara tamusni ɣef Lmasiḥ neɣ ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, ttmenṭareɣ kan, ur sɛiɣ ara, ur ssineɣ la ccan n Lmasiḥ, ulac anda i tt-ttwaliɣ. Ulac, ur sɛiɣ ara axxam, ur sɛiɣ ara yakk. Imir-nni ulac. Dɣa ass-nni kecmeɣ kan, kumaṣin-iyi-d imeṭṭawen, ad ttimireɣ, ur ufaqeɣ ara akked yiman-iw. Dɣa nnan ass-agi, atan ass-agi tt-id-newwi ar dagi. Mi ẓẓullen akka, refden akk ifassen-nsen ɣer Sidi Ṛebbi, Ḥamid-agi yeṭṭef-iyi-d akka ɣef uqerruy-iw. Nekkini cfiɣ qqneɣ amendil, yesɛa lxamsat. Ad d-iqqar, dɣa ẓẓullen akk fell-i dinna, ad d-iqqar, cfiɣ ɣef wawal-nni, yessewhem-iyi. Ad d-iqqar, atan ass-agi-nni tesɛiḍ Ṛebbi-inem. Dɣa ttaḍsan akked widak-nni yellan dinna, ṣafi acḥal tura di leɛmer-iw, ur sɛiɣ ara Ṛebbi, ami d ass-agi, yenna-d ami d ass-agi, ufiɣ d ṣṣeḥ. Uɣaleɣ jebdeɣ-d akk iman-iw, nnumeɣ akka ɣer lxir ay aɛessas ma ruḥeɣ ɣer taddart, ɣer lxir ay aẓru n ṭhur, ɣer lxir ar jamaɛ n Summer, i taddart-nni-inu akk. Après ttwaliɣ lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, ttwaliɣ lmuɛǧizat-ines. Dɣa iqeddec deg-i. Syin ad iɣenna kina, sɛiɣ tameṭṭut n mmi-s-agi n gma. Nuɣal nezdeɣ akken niqal, ɛezlen weḥd-sen, ssneɣ d temɣart-is. Ttɛawaneɣ-ten, xeddmeɣ akka ɣef medden, nezdeɣ di Nouvelle-Ville, nekra studio. Diɣenna tameṭṭut tečča ssḥur, yuɣal-as, ɛna wi sellen d lehjak, tekkat medden, tɣelli, ur teẓri d acu i txeddem, skanirat, tesnat, tis tlata ad tt-id-yernu wergaz-is, rruqiyat, tameṭṭut tettkemmil, tewwet-iyi xemsa iberdan ur d-rfideɣ ara afus-iw. Lukan am zik, zmireɣ ara, yiwet tiyita, ad s-d-rreɣ, ur ẓriɣ acḥal n tiyitwin. Twalaḍ Sidna Ɛisa Lmasiḥ amek i iqeddec deg umdan. Ṣebreɣ, ttẓallaɣ akka d taẓallit fell-as. Ulamma ttẓallaɣ akka s tuffra, nekk ur sen-d-qqareɣ ara akka, giɣ vrai direct ɣef Lmasiḥ. Ad d-tenṭeq, ad s-tini i wergaz-is meskin, tesserwa-yas lehmum, teẓra d acu i txeddem. Ad s-tini, atan ad yi-d-tdeɛɛu, nekk d taẓallit i ttẓallaɣ, s tuffra kan akka. Uɣaleɣ ǧǧan-iyi, uɣalen ar yemma-tsen, nekk zedɣeɣ, xeddmeɣ akka deg uxxam-nni, akka qqimeɣ dinna. Ssawaleɣ amek tga tmeṭṭut-ik, ad d-tekk wa d-ini ad texdem akka, tekk wa d-ini ad texdem akka, tekk wa d-ini. Yiwwas truḥ ad tḍegger iman-is si sixième étage, taqcict di tɛebbuḍt-is, ulac acu txeddem ara. Dɣa ass-nni iruḥ-d ɣur-i, ilaq ad nekteb tabrat-agi-nni. Yettru, yessenher akka la yettru. Nniɣ-as: "D acu a mmi i yeḍran ɛni?" Yenna-d: "Awah, abrid-agi tameṭṭut-iw dayen," yenna-d Sabrina, "abrid-agi." Nniɣ-as: "Ayɣer?" Yenna-d: "Ula d acebbub-is iɣelli-d, netta tura iɣil-d, nekk aql-i ssneɣ skanirat, tis tlata ad tt-id-rnu ɣef uqerruy-is, rruqyat yal ass, ttawiɣ-tt akka akk, tteffɣeɣ-tt, ssufuɣeɣ-tt, ttaǧǧaɣ wid axeddim daymi, ur ttɛassaɣ-tt. Tura atan ala acebbub-is iɣelli-d, cukkeɣ dayen tesɛa sin n llufanat." Nekkini amek i xedmeɣ akka ɣef leǧwahi n 11 ur tt-id-yenna akkenni. Ruḥeɣ direct ar l'arrêt ifurguten, ruḥeɣ ar Micli, ar Iferḥun, ar l'église n Iferḥun, kksen akkagini. Wwḍeɣ ɣef 2:30. Ufiɣ-ten akken akk i d-mḥakamen ad d-ffɣen, ḥkiɣ-asen, tedduɣ ttruɣ. Tɣaḍ-iyi, ɣaḍen-iyi imecṭuḥen, iɣaḍ-iyi mmi-s n gma meskin. Tedduɣ ttruɣ, wwḍeɣ ɣer dinna, ḥkiɣ-asen, refden merra ifassen-nsen, nsen d lǧemɛa i d-ittasen s lxir, refden akka akk ifassen-nsen, ẓẓullen. Amen s Ṛebbi ma yensa deg-s lehlak-nni. Nra ixdem akka. Nekkini amek i xedmeɣ, nniɣ-as ad ẓreɣ qbel. Qqimeɣ armi d lǧemɛa nniḍen i sawleɣ. Tḥeqqneɣ belli Sidna Ɛisa ad ixdem lḥaǧa. Axaṭer yenna-yak amen kan. Mbeɛd sawleɣ-as, nniɣ-as: "Lhadi, amek tameṭṭut-ik?" Ay yettaḍsa deg portable. Ad d-iqqar: "Waqila atan teḥla." Nniɣ-as: "Amek i teḥla?" Yenna-k: "Waqila ur ttkemmileɣ ara ula d scanner-nni tis tlata i d-yenna akken i ṭṭbib." Nniɣ-as: "Acḥal ayagi?" Yenna-k: "Waḥed ssmana-yagi." Dɣa ttaḍsaɣ ttruɣ akken deg portable, yenna-d d acu, ḥkiɣ-as-d. Nniɣ-as: "Ihi, yella waya, yella waya, ruḥ ɣer Sidna, ar winat Lmasiḥ, ar l'église, ẓallen-d fell-as." Nniɣ-as: "D lǧemɛa-yagi iɛeddan." Dɣa mbeɛd mlaleɣ diɣ yid-s, yenna-d: "Ana ḥkiɣ akk i medden."